adik kandung jago lala oi adik oi ama wa indah idu inai narami urang di rumah kita biyakini balangan oyama basa barilumah alam kini duduk lama madi inanelo laibana badana pulang oyama nandi janjang tase era tangi janjang raba pinti ibasa di balik bukit sarangan oi sungai apirimbo mana apirimbo kota kana mandena nila ayama rasu adigalipul sarono epusarono ayama Rambau mande karuang tapi di sini nama aram ang mandian ay mandi yo mandi ibarasi Batam balarui dalam hati rangkam puang mandang aja biaka ain kapan ama warung kuyo kain putih kalagu ikut jebol adangan oyama udana nituba nabakanda kandana samud
Nande ayah cibola danga oh ya pandai kabar aki anak isu kok sakita bari yang surah Oi mandinya mandi barasi mandi ndak mau ulang lagi bangulang lagi rang angkang laba bungkui do kain putih oi ama oi mande paita baliak lai baliak lai non an kanduang oi Oke. Alah. Kau dua je lagi. Bertiga. Alah itu. Berlima saja. Dia tu masa. Abang dah 10. Urang mama sampai pagi kok ditaruhian awak badendang sampai pagi pulo to disiko nan maramu di dalam hati payah tercinta pamenan orang tapasu sabar sementara Balimu awak di pentas kini di bawah mendanga balimu pulau agak rusuh awak memandangi lamu juo awak di siko iyo Oya kiala banda 10 kendak si bangka semalamku nambe lati dia de baru sualamu jalan be sampai rumah tengah malam pukuada wale oi pada buang bak di lawi di pantai banda sapilu Kesekakan dua sangkui pawi dinantarang dan bagi juai Ai kai lihat tanah badan tuang kemudian ada pasar siko bagurau semalam
Lailang rang cie-cie Oman laki ema abu kuati igo Awak lapaya dek bapi Kek balam kawurang membau lu Ema akan anu Lebaran sialangang malam kini Sado babini labi pulang Dia giko candonyo lagi Kayu gadang dalam nagari disangko hati ndak katumbang rabadek ladiang ndak bau luai tinggal baduo nama nonton kini youtuber ado pulo kok dapet bananan di hati ndak dapet bajanyo gitu akan duang youtuber semana jongkek kanak gadi dia doanyo Deman caliak dia rancaknya tapi rasa banyak ikan arayu. Bantu sekali-kali tanpa neransa itu Bang Beni sama Lamko. Iko namun jujung kipeangin pulo dan tampak takajui pulo mencali ayo iyo Ainan balari bukan yang kijang indak kijang anyo induakan dia Ailaragu awak balen dan noila banyak nanabi balia Calialah makson malam kini mencaliak film kebakaran ala semalamku mencaliak anak gadi-gadi na youtuber bangki tu gatanyo udah keju lai mandanga dari bagan batu lah korang tawanyo batari tarang maipin indah ba'a bedo mauta dan tahu juga oh emak akan duang bahkan lah oke lah menjelang subuh ada kemarin langsung ke jalur-jalur sosong di orang pelaminan kami meminahi ke baralik kadang pakai bisa oke abang Andi tadi lalu alah oke alah oke lah menjelang subuh gak sepantun surang lagi ya ke jalur-jalur sosong gak sepantun surang
Ayolah mamak jadi sana. Oke. Ayolah mamak jadi sana. Ode udanglah langang. Bapisa kita sementara. Mamak ketinggal kami ke pulang. Saluang kok dosa lapati, organ kok dosa tingkah. Beri maaf kami banyak-banyak. Ayolah mamak jadi sana. Dagang nak pulang ke inoyo. Ambo sudahi. Dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.